ថាអ្នកដឹងគុណមេត្តាបិតាឬក៏ដឹងគុណណាម្នាក់ដែលគេមានឧបការៈមកលើខ្លួនកតាំងឧបការៈជាអ្នកតៃតេជាកតញ្ញូអ្នកដឹងនៅឧបការៈដែលអ្នកដទៃធ្វើដល់ខ្លួនឧបការៈគឺអំពើល្អដែលគេធ្វើដល់ខ្លួនអ្នកណាធ្លាប់ឲ្យស្លាមកចំណិតក៏គេមានគុណ ណានាបង្ហាត់បង្រៀនធម៌តមមត្តក៏ទុកជាគេជាគ្រូអស់មួយជីវិតណានាឲ្យបាយតមមត្តក៏ចាត់ទុកគេជាអ្នកមានគុណអស់មួយជីវិតមិនអាចបំភ្លេចគុណនោះបានឡើយហើយបើបំភ្លេចគុណទេមនុស្សដែលលប់គុណគេច្រើនតែសាបសូន្យវិនាសខ្លួនឯងកូនចៅណាដែលដឹងគុណមនុស្សណាដែលដឹងគុណទៅទីកន្លែងណាសុខចម្រើនត្បិតទេវតាតាមថែអាសា សូមបីតែសកៈទេវរាជនឹងរៀបចេញដំណើរទៅណាមកណាតែងតែថ្វាយអង្គមសព្វះពីលើនោះមកនាតលៃទេវបុត្រឆ្ងល់ណាស់ក៏សួរថាព្រះអង្គថ្វាយអង្គមណាណាថាណាណាគេដឹងគុណមេត្តាបិតាចេះគោរពកោតក្រែងតកូលរៀមច្បងថ្វាយអង្គមណានោះដល់ចឹងទៅនាតលៃទេវបុត្រក៏ថ្វាយបង្គំតាមទេវតាទាំងឡាយក៏ថ្វាយបង្គំតាមដែរញោមឃើញដែរ ហើយចឹងឃើញថាទេវតាតាមថែអាសាបានសុខបានចម្រើនគ្រប់កលែងទាំងអស់និងភាវៈនៃអ្នកដឹងគុណនៅក្នុងគម្ពីរមៀងកលាត់ថាទី២លោកសំដែងថាមេត្តាបិតោឧបដ្ឋានាំងអេតាមៀងកិលមុតតមាំងអ្នកណាទំនុកបំរុងចិញ្ចឹមមេត្តាបិតាប្រកបដោយធម៌កតញ្ញូឈ្មោះថាជាមៀងគុលដ៏ដំ ត្បិតទេវតាទាំងឡាយនឹងជំនុំគ្នាស្វែងរកមៀងគុលនឹងអស់12ឆ្នាំឯណោះអ្នកខ្លះថាមៀងគុលកើតនៅទាំងមាត់ហើយតែមាត់និយាយល្អប្រភ្នូវល្អទៅវាមៀងគុលណាអ្នកខ្លះថាអត់ទេនឹងភ្នែកព្រលឹមឡើងបើកភ្នែកឃើញរូបស្អាតស្អាតអានឹងមៀងគុលល្អកុំឲ្យលឺសំឡេងអ្នកខ្លះថាអាប់ប្រមៀងគុលកើតមកនឹងមៀងគុលកើតពីសំឡេងកើតពីតិចតែកាលណាព្រលឹមឡើងលឺតែគេជេរប្រចោលគ្នាសយទាំងព្រឹក ហើយចេះចឹងទៅទៅជាថាមៀងគុលនឹងអបមៀងគុលកើតពីការលឺបើលឺសំឡេងល្អមៀងគុលល្អដល់ទៅប្រពុតណេះរកឃើញមៀងគុល38ប្រការក្នុងទីនោះមៀងគុលប្រហែលជាទី11មេត្តាបិតោឧបដ្ឋានាំងអេតាមៀងកិលមុតតមាំងឋានានាបំរើមេត្តាចិញ្ចឹមមេត្តាបៃតាដោយគោរពឈ្មោះថាមៀងគុលដ៏ឧត្តម មហាស្នេហ៍ប្រកែបំផុតតាក់ដោយមនុស្សតាក់ដោយទេវតាអីចេះដល់តែគិតទៅក្នុងបរាភវៈសូត្រទៅវិញលោកសំដែងពីហេតុនាំឲ្យវិនាសមាន 12 យ៉ាងស្រាប់តែរាប់ទៅរាប់មកមានកលែងមួយនោះថានរជនណាមានទ្រព្យធនធានហើយខ្លួនមិនបានចិញ្ចឹមរក្សាមេត្តាបិតាដែលចាស់ជរាហេតុនោះទៅជានាំឲ្យវិនាសណែ មេត្តាបិតាដែលចាស់ជរានឹងបើមិនបានចិញ្ចឹមទំនុកបំរុងនាំឲ្យវិនាសមេត្តាបិតាជាព្រះគង់នៅក្នុងផ្ទះជាមួយកូនជាមួយចៅទៅរកព្រះឯណាទៀតដូចជាគេយកចេកទៅថ្វាយព្រះហើយព្រះអង្គសួរឲ្យទៅរកព្រះនៅឯណាមិនឃើញយកចេកមកផ្ទះវិញតរលបេះកនៅទៅរកមិនឃើញនោះឲ្យម៉ែគាត់ហូបចេកមួយនឹងទៅយកទៅថ្វាយព្រះវិញព្រះសួរថាម៉េចឃើញព្រះទេនោះនៅតែថាមិនឃើញចុះអាចេកបាក់កនឹងទៅណាថាអានឹងជូនម៉ែដែរហើយ នឹងហើយព្រះមិនក៏រមមិនឃើញតងហើយផ្ដាំផ្ដាច់អាចារ្យអ៊ូចុងផ្ដាំកូនខ្លះចង់បានបនខ្លាំងយកមកហូបទាំងឆ្នាំទៅវត្តបាម៉ែឪស្រែកឃ្លានចង់បានណាស់ណាផ្លយសួរកូនថាមានសល់ឬទេព្រឹកឡើងឃ្លានបាយញ័រពោះញើខ្ចាយឃើញសម្លគេកូនឆ្លើយវឹងស្កានថាអត់បានសល់ទេខ្ញុំស្លគ្រាន់តែទៅវត្តទេឪគេថាគេស្លគ្រាន់តែទៅវត្តទេបានសល់ឲ្យម៉ែឪឯង ហើយទៅធ្វើអីវត្តនោះទៅអត់ទៅក៏សល់ជូនដល់ខ្មោចខ្មោចម៉ែខ្មោចអើបើម៉ែឪនៅរស់មិនឲ្យគាត់ហូបផងហើយតម្រាំគាត់ស្លាប់ទៅតែយ៉ាងម៉េចបើអញ្ចឹងម៉ែឪរស់នៅជាងោឲ្យហូបទៅខ្លះគេថាទេគេមិនឲ្យឪហូបមុនលោកទេគេខ្លាចបាបចេះទៅទៀតប៉ុន្តែតាមពិតទៅមេត្តាបិតាគឺជាព្រះកឡោងគង់នៅក្នុងផ្ទះ បើយើងនិយាយពីគ្រូគឺគ្រូដ៏ចំណានគ្រូមុនគេគ្រូអាចារ្យហើយបើយើងនិយាយពីព្រំអ្នកដែលគោរពសាសនាព្រំមេត្តាបិតាជាព្រំនៅលើផ្ទះភាវៈនៃអ្នកដឹងគុណបើកាលណាយើងរំលឹកនឹកដល់គុណសូម្បីណាម្នាក់គេធ្លាប់ធ្វើល្អដល់ខ្លួនសេចក្តីសុខចម្រុងចម្រើននឹងមានពិតប្រាកដ
អាត្មានឹងលើកឡើងសំដែងប្រាប់ញាតិញោមកាលពីដើមមានបរោះម្នាក់គាត់ចូលចិត្តហូបស្លាហើយដល់តែហូបស្លានឹងតែការណាអត់ស្លាវាជូរមាត់ហើយបើជូរមាត់មានអំបិលដាក់ទៅវាប្រៃដល់អត់អំបិលទៀតវាជូរមាត់ហើយបើបានស្លាមួយម៉ាត់បានមានកម្លាំង ដល់តែដើរទៅទៅជួបបរោះម្នាក់នោះគេអ្នកហូបស្លាហើយលោកទៅសុំគេមួយម៉ាត់ថាណែសម្លាញ់ឲ្យគ្នាសុំបានស្លានឹងមួយចំណិតមកគ្នានឹងវាជួមាត់ណាទុនដៃទុនជើងដល់ហើយបើបានមួយម៉ាត់ទៅវាមានទឹកមាត់មានកម្លាំងដើរទៅទៀតសុំគេទៅគេក៏ឲ្យបានមួយម៉ាត់មែនបានមួយចំណិតដល់តែគាត់បានហូបអាស្លានឹងទៅធ្វើឲ្យគាត់នឹងមានកម្លាំង គេអ្នកធ្លាប់ហូបចឹងមែនដាក់ទៅមានកម្លាំងទៅមានទឹកមាត់អាចដើរទៅមុខទៀតបានដើររហូតដល់លផុតផ្លូវគោកឡើងជីលើសំពៅទៅទៅជួបគ្នាទាំងអស់គ្នាលើសំពៅនឹងឆ្លងកាត់សមុទ្រទៅរកស៊ីចំនួនអីចឹងទៅវាស្រាប់តែទៅដល់កដាលសមុទ្រនឹងវាលិចធ្លុះធ្លាយបែកអាសំពៅនឹងទៅមនុស្សក្នុងសំពៅនឹងលិចស្លាប់ប្រដូកប្រណែលនៅរស់តែនណាគេដឹងគុណម៉ែគុណឪទេវតាចេះតែជួយ បរោះម្នាក់ដែលសុំស្លាគេបាញ់មិញហ្នឹងបានក្តារមកសន្លឹកកំពុងមកតោងហាលបតាយបតប់ក្នុងទឹកតែម្នាក់ឯងទៅទៅជួបជាមួយនឹងអ្នកដែលឲ្យស្លាគាត់នោះហាលដៃទៅទេគាត់នឹកឃើញថាយីបរោះនេះអ្នកមានគុណណាកាលពីអញជួមាត់អស់កម្លាំងសុំស្លាគាត់គាត់បានឲ្យអញមួយម៉ាត់បើអញ្ចឹងឲ្យទៅគាត់វិញចុះឲ្យក្តារហ្នឹងទៅគាត់ចុះគាត់អ្នកមានគុណកំភ្លេចគុណគាត់ឲ្យក្តារហ្នឹងទៅអ្នកកាន់អ្នកឲ្យស្លាហ្នឹងហូបហ្ន
đằng khuôn láng mà nơi lừa cô cả tầng pí nhà láng mà xua khnê dìa mấy cô mà nơi lừa cô tầng ngọt khnê chẳng ảnh này cùng đăng ảnh nó cùng đăng tê và đa bằng hai khuôn phlet khá nhóm chỉ tê và đa thay ra xa xa mất khá nhóm chỉ nẹ chui nẹ tầng pí tê và đa nơi khrup tì cả láng kê mình bật phân này tê chùm phu nè na đèl miên côn nè na đèl đăng côn nẹ tầng pí xông bây tờ xa mà chùm nất cô mình phlet côn đai mẹ ni có che ăn được ruột khơi khnề khoa khát miền thọ mê ta chui ao hay là ni về đại khơi khnề về đại nực khơi côn đại kế ban ao sla sập chặt song côn ao cả kế tàu chân nẹt từng pi sốt từ nẹt miền côn là thọ đôi khnề ai chân dương mình bật này chơi dương đừng chui tê và đa nó strong do mà đã lơ cô cả từng pi nhôm khay này ru riêng miền chỉ bật sọc san là hốt ai chân ban chỉ than nâng nẹt đằng côn toàn tai bờ nẹt bầm plek côn vinh nâng bỉ ni vì nè vì nè mình vì nè thom mà đa thế hân hao thế lại nở ruột thế lại pèt nè khla riêng che đăng pi lục ru nâng hao mình hiền práp lục ru nâng mình hiền práp thai riêng pi lục ru nâng cái khla on hộp mà đã sọc phum giùm môi khnề chăng chớ nâng mục lục ru nâng hiền práp á rồi có tha lưu gì riêng bạn đã lại che đăng men tên tới hiền phép thai riêng pi tan đi mau để khla on thà nó riêng pi nó mau riêng pi nè mau riêng pi ở bốc khi mau nè để riêng hai không bọt ở đông của tệ play con cú với chia để che nóng mình bạc cải đấy bởi môn là cung ôm ám sạp tư tầm mong riêng môn môn với chia ca ấy của mình bạc cải đấy sạp ở liếp tì bầm phót nâng vì niếc luôn anh đôi ạ thơ mà đa này tiên prap nhôm bị rương nè mà xong lục rú đang bay riêng đánh chụp bay vậy chăng đó là anh che đánh chụp bay xa mà lục rú đôi lục rú đai lục rú bằng riêng ơ rầm mơ cún nhóm đào tờ rầm mơ cún ti bầm phát vì nia luôn anh rương nắng thọp này tiền práp nhiệt nhôm mấy con tờ lược lang chè bờ ro có pô thì sát nắng rò xí ta đánh chè bay ấy đánh pân chieng tới bàn có do mòn chấm mà đài ở bốc cha từng pì xếp tờ miền bờ ro mà nẹ khơi cái rò lôi bàn thú mà tẹt toán xong riêng đai tổ bồ đề sát mơ là tạ trở đất tới phần riêng mình cao mà nô nâng tài che tới của việc mình đăng côn để các anh cả anh á ấy nó mình phần riêng đó là mình phần riêng tới tuần luôn mà đai luôn à bốc xong ai chui như vậy câu nâng phần riêng nhom phong mai ơi có chui như vậy câu nói cái chọn riêng con anh phần riêng kê phong hai tờ mai ơi sờ nông phó có phần pinh tam chui phần riêng kê là hốt che đăng chụp bay che chi riêng tới của rô ca nghe ai thưa bán thưa nực nông vàng đó ta ban thư tới sợ mày thằng ngày mối xong lùi sẽ đạch xong vô xa má nâng lục rù đài thả anh chế bà hai lục rù đài ao tách mình cát sẽ đạch thả biếm đà sợ na chế bà hai lục rù đó chế bà hai lục
bởi chẳng đạp vào lòng khá nha, bởi nà anh chế phá hai lưu chênh nha, mến nà anh nâng chênh nha. Bọn tay bà sân chênh nà anh chánh dương nâng xâm lạp cháu. Bà ca hà mong xa ái dương đạ căm vi thi vào lòng. Ai kì thua vi tì ca thông thông pi kapu phót bị đầy. Ở tư ai tầm nâng prap maha chôn đà xa ái ní vào lòng kru nâng xa đánh chế bay nà nà chánh xâm lạp cháu. Nâng chênh. Lúc kru anh ấy phê dùm ông. Anh bà riêng kê ọ khá buôn à linh thơ hơi chá ọ. Bạ thơm anh khá la thơ hơi. Chị riêng lên bà rùa đôi vi hơi. Đại tử tê tà trác đánh gồm lên bà rùa đáy. Hay việc khám mênh chiêng anh xâm lên viên nơi khá lăng. Mục tử vị trí nè anh sẽ ách con kê xâm lạp anh. Đã đáy nôm khám ác kê. À sợ là mơ lạc cún. Tại chọn co xâm lạp khá luôn này hào ý thơ. Đã tớ kết riêp chọn có nực hơn cho mai cho ơ mà chế. Bà anh xâm lạp tớ bà nà nàn chấm. Nực cho nực lăng ý tớ lọp mà vinh mà chấm mai. Để tới đây vì mình luôn. Sai lắng cái xâm lạp anh bạc đó hết. Cật cho cái lắng tư mà chương tiết thì chọn có. Mạnh nơi chụp sơ hạ cắt thì nhu chăng thế. Thật từ rồi chọn có. Mà mình toàn đang bàn chọn không nâng khơi nữa đó. Vì mày ơi cha rùa riêng mình chỉ vất đôi xa. Tại anh châm có cả bông rò ngay. Hãy bởi anh ọt xâm lạp tư cột nơi ruông quê tình yêu. Tà lọp màu hình. Cật cho cật lắng cật cho cật lắng. Phùm phơ đón đó nhu. Từ màu phùm phơ đón ọt hiên chọn có. Đại ưu chế đó là phá ảnh. Phá ảnh thì nó hò cho màu vấn mà đó là phá thật lục rưu công phây. Vì chết muốn khá nhóm sát lục rưu đại. À lấy khá nhóm đăng côn lục rưu, khá nhóm mà chui lục rưu công phây tập bà lòng chó. Hãy chăm mơ khá nhóm nhóm thua mách, thua tam khá nhóm á. Đó là xa ai láng cái đạo vi tế ca bí kì hai nẹ chở bay tầng bí lăng côn tâm khá nì. Kì áo đánh chì riêng ở xa mai khá nì mới kháng nà bà rùa chiêng kháng nà. Tà bốn đôi riêng xa mai khá nì. Ê, con sơ nó kì prăng nát đáy. Khởi người ta mà nụ tờ kháng con sơ nó kì tràn đáy. Đó là chẳng bà ảnh nó hò mà đó chùm căng nơi bì lơ nó. Nẹ tầng ọc nế mơ bà ảnh nó khơi nhỉ. Bạn thân lục rú nóng mơ bà ảnh khơi. Mà chùm căng bì mục lục rú nóng bà ảnh căng chùm bay mũi mà chùi đánh đáy. Đánh chẳng tứ bà ảnh bà đạch xe mùi. Lục rú khơi chẳng bà đạch xe mùi tàm. Càng nà bà rú la không thích chứ đó. Đó là bạn bà đạch mùi tiết này bà đạch mùi tiết tạm này. Bố càng là bà rùa tới tiết. Ở xài chìa bay đó là bà đạch to là ớt nó xoay là mùi. Như bị xong khi nha chìa mùi chìa bay bà ăn bà rùa hôi bà rùa được lên tập. Sẽ ta con xa hơn á. Xâm lên chìa bay lục rùa bị lục bát tế. Con xa hơn là khơi thay chứ. À mấy cái lục rùa bà rùa chiêng chó. Còn lên mới khơi lục rùa bà đạch xài ớt rồi bà đạch tạm dần. Bà đạch mùi bát đánh tới thật lẹ xâm lên màn tay. Bà đạch mùi tiết bát đánh tới cà tra cà tra cà tra. Bà đạch mùi bát đánh tới ảnh tra ảnh tra ảnh tra. Nơi xa là tầm mùi lên miền bạp lên miền bót. Mà chốn bò chở bạc bò bù từ tẹ co tiền nhầm ông mà. Ủa viêm khám mẹ thế à ưu ớt đó. Tiền tầm lẹ phì lơ về tầy ca mà nẹ mà đây mà nẹ mà chướng. Sẽ lạp bạc giang về tầy nì. Nhô mơ là mơ là con cừu. Chẳng ạ. Ất miền ấy thế, con mệt đa bay đa có đôi con cừu có đôi vì nia chạp ná. Ất bàn thế, con là mơ con này xó. Mà tham bàn ấy tốp con thế, con nơi thật nghiêm đai. Miền mà nẹ nó, khuyên cái thư xoay ở phái khó hạt đâu. Cừu nó bà cài thư xoay. À đâu ná có chanh phái đấy. Ấy nấy thật xong riêng nè mơ. Xong riêng kia à chanh phái khó hạt đâu nâng ạ. Đó là riêng chế đăng bàn tới từ bốn kia mình phải riêng chăng đấy. Khi mơ chả đất nó còn nó phải riêng mình cắt mong chả đất mình lỗ. Tôi luôn mai thế đó. Ôi mai chui như vậy. Mai có chui như vậy câu nói phải riêng kê phong. Bàn ta chui phải riêng bàn ta chế đăng từ thua xoay ở chanh phai chanh phai chanh phai lũ. Khi xua thế này anh riêng nâng chế bị nam á. Mình hiện prap tha riêng bị ta nâng máu ác lại bị on. Bố riêng bị cả tạ thế la nó máu đó. Mình riêng này nâng đấy. Nè là mơ con phê con cừu. Tì bằng phát thua lên chanh o tớ. Sao môn à cung sao chùm này nâng ớt vươn lên cát vì ní rộng tục lộp bạ tư. Ê chẳng phía vẹn đây nẹ rồi mơ con chẳng. Tôi bây con cừu cái đây mất phẹ mẹ khá là nẹ thơ lọp chùi dương ná nhôm ná. Tà mần tạch mần tui nếp bà bốt tà sao bà sở rây bốt tà riết tà thế. Ngà riết tà priêm nớ đạ chừng hàn tà mở vết bà sở rây bốt nớ khơi con mần phê tế. Là hốt đo dò riết thẻ nâng mò phùm bùa ban chì riết tà thê nâng anh. Bùa hoi bằng hạt bằng riêng riết tà thê nâng rò hốt xâm rách thoa cho anh khá bùa thử tiết nâ nhôm khá ná. Nâng anh mò bì phía vẹn nây nẹ đăng con. Cà tà nhu chì rư cô nây cô xo là thoa thằng ngó. Cát ta nhu ta theo mà mưu lia, cát ta nhu ta và thiên là ta, cát ta nhu ta, dạ sàn là dạ sạp và bò nhanh chứ vậy chứ tế.
កុសលមូលតាកតញ្ញូនឹងជារឹសគល់នៃកុសលធម៌ទាំងអស់ដើមឈើឈរនឹងបានដោយសាររឹសអត់រឹសអលំក្រែង Dương thua tờ hiên, dương thua chùm băng sọc bẹp giang vì ác rai mê nè đặc nôm. Bởi mê bạc tọp rút tờ hói con cháu rút chặt chai ơ. Ai bôn cổ xoal rư cậu ba ra mây thoa thằng ôm miên cắt tờ nhu chìa mê kê. Bởi miên cắt tờ nhu hói à nâng bàn bàn. Xâm rạch. Xâm bạc tệ xâm mạch chân ta xâm rạch nơ xâm bạc tăng lai. Xâm bạc mạng nụ xâm bạc tê phá đa xâm bạc phần nập biên cả đôi xa thoa cắt tờ nhu. Miền bọn cắt tình yêu ấy chẳng dương mà sẽ đạp thoa A bàn á. Ở đó ta mà sẽ đạp thoa A bàn tới thua cái bàn tư than xuống đối cái tha. Khai rẻ chlòng pháu con cắt môn ấu bò ta đa lê nhờ chẳng. Miền con là ô trăm tâm mà nẹ pi nẹ thế nhóm đó. Nhàng miệt đà bay đà rung rương phư xoang khăn ông cồm cua xa bay đô chỉ đuông đà ra rộp rồi bọn mơn sàn mệt. Bình mệt khi mình ác nhăng phàn đầy ở phư xoang tê. Chàn trìa rẻ tâm mà đuông ác phư. Ôi mà nụ mơ phàu bàn. Tần này hỏi khai rẻ chlòng phàu. Ôi bởi khai rẻ chlòng phàu triệp triệp thiệp mau mai nâng ưu miền con phi tần đọc bay tần đọc nè. Bọn là sát ta con ạ cà tử nhu mình đang cun mình đang tu mình đang kho mình đang trâu mình đang ư mình đang mẹ. Hứa ớt bàn ca thì mẹ ư mình bàn là nhầm mà nhầm sở sài đau xa con nâng thế. Bọn tại bờ miên con nâng xông bây tầm mà nẹ rư pi nẹ chỉ con cà tử nhu nhang mẹ ư ở phư xoang đất nôn và chia chân bình phùm ta than xua bàn. Mà nụ bình nà cơ có đói bờ sát ta nẹ là ngôn có mình ai nhang nà cơ ở rung rương ta bàn đai to ta miên nẹ chế. Giang nà mà nhớ nhu mà nhang là biếp mách. Còn cát môn ư, bò ta đa lên là biếp mách. Còn trẻ con đang mẹ ơi mà anh tư vọt ư, anh tư vọt chun bài chun tức mẹ ư, khá tình sạ tình ư, riếp ơi mẹ ư, tư vọt tư vọt sả mạ tiên sal. Còn xây nẹ đam sá lo, nẹ đam sá lọc, còn pro nẹ đục chun, miệt đa bày đa tư vọt sạ đạp thò sạ đạp án nâng ấy con rõ. Đó là nôm bong phôn thư bón á. Mình tầm này ai nhìn á, bàn bông, bàn tôn, bàn côn, bàn khmui, mà chui, mà chặt, mà chạy nâng. Khơi nhá kênh nhóm khí thuốc bọn bàn mà còn nó. Sẽ áp tập rạp như màu ơ. Mà phùm bệnh tia, bệnh con, bệnh trì ấy mà cho ruộm chăng thứ. Anh nâng khơi nét đòi xa nè ná, đòi xa tập côn đó. Tầm mình nẹ pi nẹ thế nhăng mà núp, bàn mà cho ruộm chăng. Bởi bởi mà núp máu khơi nha kê bàn than xuống, khơi nha kê bàn bốn, khơi nha kê bàn sạp thô kê miền bàn nhà. Kê sân xóm ô bạn này say tên là piên bàn. Bài chăng nhôm nhiết chứ bút thơ bó ra sát tầng lại. Lương làng bánh nè, so bằng hai nhờ khơi thạ. Miền con lo tầm mà nẹ rư pi nẹ men. Bánh tay đặc nôm dây ta nâng anh mà phú màu tư thàn xu. Miền dây ta tầm mà nẹ pi nẹ men. Đặc nôm dây ta tầng ó, áo chú lòng phót tốc tư nợ biên bán nè nhôm ná. Anh nâng ơi, phía vẹn này nẹ đăng côn. Hãy bài chăng thế nhiệt nhôm đăng côn bà kè ná. Mùi tiết kia hào thạ côn nè ai như rô men. Xâm rách nước bôn của xoal tàng lai bò nhá phì vọt tà nù. Bà miên côn nâng bà miên cắt tà nhú chùm ra nước bôn của xoal tàng lai tàng buông tàu bà nai. Đầu dưới ngày nè miên cắt tà nhú thua bà chai buôn thua tia khả nà nô bà tiên chùm ra nà bà chôn đò miệt đá bày đà. Cắt tà nhú miên bày nế chê cắt tà nhú chun bài tất bật là nghịch. Nơi chỉ nét chỉ môi mai ấu thở mốt của nhập chiên kế, bàn bón của chán chiên kế. Vừa hả con nơi chỉ môi nâng mai ấu lưu lưu tóm nằm xuống chì rõ là ngay. Vẫn là bàn bón chán chiên kế, con nơi chẳng ai mà đó chung bàn tầm mơn pi mơn khôn ta ta xa con kế mà đại tì mọt này. Vẫn là dù dù bàn kì màu mà đoàn. Ở chùm này ca là ca tì nhú xâm đại con nơi chẳng ai miền ca là miền vì lia màu mà đoàn mà đoàn đôi chì chô chứ nắm đôi chì chùm bàn. Bạn nằm mau hơi còn phát chung bài tức mẹ ư bằng sổ lời khuất phong. Còn kết tình lên biết phát mẹ phát ư ở nâng gồm mẹ mẹn chỉ ca là cắt tình nhu đài. Hả, bà ca sẽ nạ cắt tình nhu ngay nế đạ mê kro bà cốt bà ca. Ai bà chia chân đăng lưu ở tê và đa chui đăng thà con trái kì xong con nói. Kì thư bọn chùm ràn bà chân nâng ấy kì hai thà bà ca sẽ nạ cắt tình nhu. Sma lia tô kùm ai bà mẹn bà bà cam ấy bị đam. Ngài bị đau máu mai cái đây ư cái đây từ rô si từ tuôn tiên đau bây trình châm con miên lụa miên đô bằng rốt bằng rác sát thiên từng rùa.
Mean Rossi put a hot cake cup, lap cong, wipe a dog, cook a pump, a town for lip name, jing, a poot cake, a hot cake, bad cake. Down by your lodging chum, the nook and wrong cone, crying low, caught mint, bapa, cam, dao, sa, cone, cone, clack. My house, dainty, ye, tan, tang, to it, tall, mot. Rook, tall, die, tall, chung, jimmy, caught, crying chop, cam, chop, pier, and I could take a low welcome now to catch a Saturday, a chan, chick, coach, chick, a bay, chick, catch, ma. Rook, like crying, turn a rope, practical, like catch him, no mock, quack, one, quang, clung, call. A jump, some smile, June bon June got sold all my dying. I know some got out on to no come out job come job peer to an acot. Some chim my die, some chi yay taught the muck teeth come out job come peer. I will work on class lots and lots of lung my come peer with pneu. Go on class lots of muck and yo that my car lung muck and yo more with the too much. By jump some smile to a house come out job come job peer. Band dolchim ran for June bon got sold all court. Get word that I come by young. How the chi with Tamaha come chup ling jibet got ban dong wood tuck knock alley got a got mean pip the jet the chum chum rong chum ran. Chinny met the rope con chow ling per bab a crock change the clone got that tuck out the jet mouth. I got lang look cray look boss box chinny met the rope lang tan su con chai ki hai hom chun by chun tuck chun some lip bump pet tomato ling dot dows a book or prip doy con chow ling per a crock bab a cam chen chun got that tan su got ban pip the jet the chum. And then wrong room, she went where, yeah. Panapayat and Ling took court, so it took court the Mangai, or Dalton Mangai, pot the Pinantas, I can say, or took mood and then done there. Chalk the lake, Lonai, Lotal, Lal, Chung, but them wrong, wore the teeth. By Cham Tape, Ban Yoy, Yoy, Canal, or die, before Chaham, Zone, Bain, the lane on the teeth, Chalk a Ponke, Chalk a Pong, I did Lang, a Ponke, and go back. I need you put the bar aside, ITP, you what the night come, no strong than I. Ban bon chimran, pachun chun cot, no trunk, ni moon for song chimran, prayer for that, I caught ban snap. The caught ban snap prayer for that, who I caught me in a yu wang. A chunk prayer for that, pakaina. Ha, I chum night tea, bike a halta. And no patin a cam to bon off stop, chimoy trunk, the natrunk chun bike, tuck num chim night doll cot, tuck cot yaw, labon, two tin pata. Ban doll car, two pachai boon. Off chimoy chibet cot, no come out, no the tea. I chẳng đam put took a howie, how she bet me nay. Rule nothing job than tonight, wrong cham at night, slaps a by na, Joel Chanam, but a good man tenter. Can't I, you can't, my eye. Good man tenter, can't a cut chip night, slap my eye, my chanam did I. Opa matter, ye clam a page nam did slap, Joel Chanam pup, I know the top and boon eh. Ye clap, page nam did throw slap, that's a Joel Chanam pup, jam my house, and know the peach nam did slapper. A young George Nam can a cut chip the rose today slap it out, young the Ocanian, and come in with can a tomb, can you make can a jack? Forgot Natchet Dong Eye Slapper. A damn moon and slap the young band damn put bongo salt took high no. Bam and band damn put this with a yoss eight to ban. Got what slanning eh? Lamok mok slanning eh? Chew chortening eh? Your toe art man eh? Young churn, tumpy, pitcher, tummy, what pain, piano to the nun. But came in for more when the plunge check take the young. Tự ở ruột chẳng ngó ở cho mẹ bệnh cây con à bơm che thế cùng ta con trai gửi cho mà vinh năng anh do tự ở ruột to thật so bực miên bon chui tế à na con tư xuôn xuôn bàn mà nu tế nó nhộm chẳng bàn cái thứ bon off stop ao chỉ vết dân miền này này mà giang tiết chui kế cái chui dừng khơi kê chư cắt dân chui phía bà kê chi à dụ kê ven thôi ở dân bàn à dụ ven tiêu dân chư che tầm miền tham che tầm miền cái chui ruột mình khơi cái ớt bài prong slap chui cái ruột to à dụ từ tiết tiêu dân prong ớt prong ruột thân miền cái chui ruột to từ tiết bán chỉ khăn ông ca thôi bon chấm ran phải chốn những cái chỗ chất đam slo và bo và bi chun đọt như ở quạt hộp đam bay ấy đam bay quạt hộp tới con miền à dụ ven con ruột ấy chẳng à ca ruột năng việc ban mặc luôn ai đôi và lấy ta sọc khát ta tiết ta mê thì bị sọc hàng so thì kẻ chật tệ ao sọc đo kê nẹ pra giả là ao sọc đo kê thì cái đây sọc nông chia ta lóc ban mặc luôn dường vinh bài chẳng tế ao kê ruột thưa phê thì chia chẳng hàn văn chôn ao kê ruột ấy à năng tới đam bay ấy ruột mặc luôn dường à nè ban chỉ dường thưa năng miền và chạy buôn được không năng lỡ ngày nè miền bà chai buôn tiết bà chai buôn bà chai cường à trái miền buôn con chờ lòng à thơm à bàn khôn xâm nuôi cháu ná ngày khá miền à rộng chong cháu ngày khá mình chong cháu đi thì phố cháu tới nực xa mà xa mai thấp bà hai dạy kìm chư ai thì cháu tới gọi ọt bàn ca rừng bà chai buôn tùm niêm tùm lọp sọc lá thạp buôn xa ấy có buôn đấy
miền cái prà bát mát ta nhóm nè hiện bệnh đỏ trường cha nó còn phép nó xây có buôn bàn cao của trai buôn là hầu từ đó chăn buôn chan buôn và song buôn ong sao bị khâu nên môn buôn vót xa đỏ có buôn mà cha đam bon buôn thì thịt cái mà xong châu đấy cái crop ấy phải chạy buôn cái thua tới buôn cái crop ấy mau châu là vì tơi che thì thịt tam bật tư mình miền và phật đây ca sầm đai nhìn chăng sao phải chạy buôn kêu ngà sai rồi bỏ ta phải chết rồi bỏ nẹp buôn rồi bỏ sát lốp đà sai miền buôn giang bàn này thà phải đạp liệp bẹ mũi phải đạp hầu pi phải đạp cả lại nơi bay phải đạp tham ca pi rốt buôn buôn nâng ạ ta là cái hai chia phải lấy tới chạy và đạp phải chạy anh đang sầm đạp liệp bẹ support khao ai sa sa bay sa bong sa bay trai chỉ po support ngô sa đỏ được có khao support ai cả ma dương năng anh oh anh đang đạp phía anh đang môi ơi môi tiệt phải đạp hộp bài tật nôm chấm này trai sai play chơ à ha thôi chỉ ni gì à ha khát tình ni gì à ha sầm rap bồi phục anh miền cầm lang anh đang pi cái hạt bần bà tập phải chay ai ti bay sa na sa na phải chay cả lại đây cả lại chơ cả lại nơi miền tây miền việt miền miền tầm na miền chấm rock miền tôm là bỏ tôi tăng pi chim chom pre prum rồi nhang vàng non tu tóc cài ấy anh đang ơi bắt đập sena sena à thôm thôm nó miền cột sala pre pre hiệp thanh nô pre đây pre say maha po thì pre rồi hốt đây vọt từng mul sena nâng mui à sena nâng mui sene ti đây à sena tiền coi đây bàn coi bàn khai sena sena ai chấm nay khang ti buôn cứ tham sầm đạp cà pia rô kêu liên là phê thì chia ไอ้หนึ่งทนายเปิดกำลังบานดอลอาเตเรกลีประบอกกลีในเพจเจียเมียนตักแต่กาแฟสโรโอวันตินจะดามไอ้หนึ่งบริโภคปลาปลาบุตรทนายบรมงบรุกทนายโบราณทนายสมัยตั้งอ้อเมริกได้เพลย์กับบานตะกองกองกันกันลันทั้งงานตรีตรอกวันกุยสกุลได้ตะบกอังกำลอยใบกระดังเตรียนขาดปัวประมาจักาจองตีปรุสบอลและเบนชกายสายใบทั้งไงยอมเอาเมริกได้เพลย์กับบานตะกองตรำดอยตักโมดไอ้หนึ่งบริโภคตะออยวิจิโรดอลลาร์ธนามสมัยทำไมนี่ตั้งแต่ปีอัดวิลไทเลนอลอาสโปรสโรวาซอลอาสปีรินกินินกินิกรินรินิฟองสอดตัดธนามประมงอับโรคอันนั้นคือเลนอเพติเจียดาวฮาวเตอร์เพติเจียกระปองเพติเจียดอกไอ้คือเลนอเพติเจียได้ไอ้ฉันเวียขอนาเกียฮาวละบอบูนนั่งอ่ะไอ้เบย์เย่ทับบะจามันได้คนนั้นเจียเราไม่ติดลือแต่ฮาวเพจเจียอัตมาชีกองชีมอโต้เตอร์สังเกตกลายกันได้ลุ่เพจเจียดังประเทศน่าได้เสียกราบรถลุ่เพจเจียไอ้จังเนาะอันนี้บยังยัยดอยใครเตยังหาทาระบอสเลี่ยมุ้ยระบอหอบมุ้ยกลายเนื้อมุ้ยหายนังเครื่องทนามบุญนั่งไงปัจจัยบุญคือบุญนั่งมันแมนบุญอองแมนบุญวัดไอ้บยังเทือกแต่มาอองอันนั้นก็หายปัจจัยบุญประกันมาอองบยังเทือกปีอองก็หายปัจจัยบุญประกันปีอองไอ้บยังเทือกมารอยอองก็หายปัจจัยบุญประกันมารอยอองเมียนสำนัวมวยนอกไปทายใช่เกเวจีปัจจัยบุญปะบารณาจีปัจจัยบุญเมียนอาจารย์มวยถอดปะบารณาปัจจัยบุญนี่ละเงี้ยปะบารณาแต่ปัจจัยใบปีพวนโลกอัดชันจังหันเฮ้ยแต่ปากกาให้จังตามตัดตื้อปะบารณาปัจจัยบุญเท่าไรเกแมนปะเกนี่นะเกปะบารณาบานในทันละบ่อนั่งอะจีปัจจัยบุญบานในท่าตังบุญมกนั่งปกติมาจ่าจองเปลือยเปลือยตื้อหมอองก็คิดประบารณาบานเบื่อประบารณาปัจจัยบุญบานชิมวัฒน์ตัวบานหน่อยหมอองก็ได้ปีองก็ได้พีเข้าก็ได้สามเณรก็ได้อัดเมียนหามซะสามเณรก็ปองไอ้ปลาปัจจัยบุญพีเข้าก็ปองไอ้ปลาปัจจัยบุญปนันเนี่ยนิมนต์นิยมแต่พีเข้าตามตัดตื้อพีเข้าก็ได้สามเณรก็ได้ตึ๊บหนึ่งบุญมันก็ได้เอาแต่ยังเมียนเจ็ดชีรัตน์นิมนต์ประซองมาตัวปัจจัยบุญบานตั้งอ้อมองก็ได้ปีองก็ได้อาธมาตะบอลในฉบามปืนแผลตะพูไม่ปั๊มแผลปัจจาร์เลยเมียนอาจารย์มวยนกกระทาเต้เวมตรายเต้ปัจจัยบุญไงนั่งปีผัวไปออดเมียนเครื่องปะล่องกระทาใช่ไปออดเมียนเครื่องจานชนะเวปัจจัยบุญนะมัดบอดเมียนติงกับเตลขนอยพวยมองเมาปันนักกิจโจลก่อสร้างเลยมาบ้านอาก่อสร้างนั่งก่อสร้างไอ้ก่อสร้างสนาสนะอาจารย์ว่าจะล็อกเล็ดมือแต่นั่งแน่อาเครื่องประลองนั่งเวียมบานสมานังอามาบัดบอกเองในพ้องอ่ะมาบัดนั่งเต็งบานมาลานเนาะไอ้เชียงเกาะสางกอดเกาะสางไปเฮกิดาปัจจัยเมื่อกันโน่อันนั่งอ้อยเสนาสนะปัจจัยก็สานมาไล่เสนาสนะปัจจัยก็ท่าอเมนเสนาสนะอังกิดาปัจจัยจีนูนั่งไอ้บ้านเชียงเกาะเปลี่ยนนั่งปะวอร์นานั่งสำรับกาณาได้ปะซองกันวินัยโดยพิจิโนอันเปรี้ยได้โลกเมียนไปยีไปจะเนี่ยตกเนี่ยด่าเกมันประกันตัวเลยกี่คนนะปิดโลกไปดังทักเกี่ยปะวอร์นาสำรับเสนาสนะ
អានឹងអញ្ចឹងបើសិនជាយើងខ្វះរបស់ណាមួយគេដាក់ជំនួសណាញោមណាគេដាក់បច្ច័យជំនួសហ្នឹងអានឹងសម្រាប់យុទ្ធកសាងមានសេនាសនាហើយអញ្ចឹងបានអត់បញ្ហាម៉ោងក៏ធ្វើបានប្រមាណក៏ធ្វើបានយើងប្រវរណាបានហើយប្រវរណាល្ងាចក៏វាមិនអីដែរកុំឲ្យទៅប្រគិនរបស់ទាំង 4 ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទនេះវត្ថុជាបរិខាប្រើប្រាស់ប៉ណ្ណឹងថាអ្នកសួរឈ្មោះអីទេវត្ថុជាបរិខាប្រើប្រាស់ឧទាហរណ៍មានចានស្រៈប៉ាន់កំសៀវបើវាជាសងនិងវាជាគរុភ័ណ្ឌតើមានអត្តន័យដូចគ្នាឬម្ដេចខ្លះខុសគ្នាឬដូចគ្នាមិនខ្លះឥឡូវអាត្មាសូមប្រាប់ញាតិញោមទាំងអស់ហ្នឹងពាក់ព័ន្ធរបស់បច្ច័យទាំង 4 ហ្នឹងចែកជា 2 របស់មួយហៅថារបស់អច្ឆតិកៈបរិភោគប្រើប្រាស់ខាងក្នុងរបស់មួយទៀតពាហិរៈបរិភោគប្រើខាងក្រៅរបស់ណាដែលជាអច្ឆតិកៈបរិភោគប្រើខាងក្នុងមាន 2 គឺគិលានភេសជ្ជៈ1និងបណ្ណបាត1អា2ហ្នឹងត្រូវប្រគេនផ្ទាល់ដៃវេហើយអ្មេចក៏ដោយតែមិនប្រគេនលោកនៅតែឆានអត់តាន់បានអញ្ចឹងតល់តែប្រគេនផ្ទាល់ដៃត្រឹមត្រូវតាមហត្តបាសមហាត្មចម្ងាមពីមុខលោក ឈរក៏ដោយអង្គុយក៏ដោយកុំឲ្យឆ្ងាយពេកសរេចូលតែចិត្តប្រគិនញោមណាពេលដែលលោកទទួលជាប់គ្នាក៏បានដែរមិនមែនថាអង្គុយទៅលើកឲ្យផុតទាំងអស់ទេឲ្យតែអង្គើឲ្យតែកម្រើកហើយមិនមែនចាំតែលើកមួយចានម្ដងមួយចានម្ដងប្រគិននេះមានកលែងខ្លះលោកអាចារ្យខ្លះថាប្រគិនអញ្ចឹងត្រូវឲ្យលើកមួយចានម្ដងមួយចានម្ដងប្រគិនបានមានល្អអាត្មាថាបើលើកនំមួយម្ដងមួយម្ដងទៀតហិតតែល្អទៀតនោះអានំមួយចានហ្នឹង ពីដំបងវានំមួយមួយមួយហ្នឹងឯងវារាយពេកគេដាក់មួយចានលើកប្រគេនដល់តែពេលចានវាច្រើនពេកគេដាក់មួយថាសលើកប្រគេនហ្នឹងឲ្យវាស្រួលហើយទៅដល់តែពេលប្រម្បែកអញ្ចឹងប្រម្បែកឲ្យអស់ហ្មងទៅលើកបាយមួយគ្រាប់មួយគ្រាប់ទៀតវាហិតស្រួលទៅទៀតហើយអញ្ចឹងអត់អីទេឲ្យតែមជ្ឈមបរោះលើករួចហ្នឹងឯងអងនៃការប្រគេនហ្នឹងញោមដឹងហើយថាមួយមជ្ឈមសោចរណមត្តាំងហៅតិរបស់ដែលមជ្ឈមបរោះលើករួច 1អភិហារោបញ្ញយតិបង្អោនមកដើម្បីប្រគេនបានន័យថាយើងបង្អោនយើងលើកយើងប្រខិតហត្តតាសោបញ្ញយតិយើងនឹងប្រកាសនៅក្នុងហត្តតាបាសមហាត្មចម្ងាមណាញោមណាចំណាំតុក 2 ហើយនឹង3អាយទី4គេថាទេវវាមនុស្សសាវវាទេរិឆានកតោវាទេទេវតាក៏ប្រគេនបានមនុស្សក៏ប្រគេនបានសត្វទេរិឆានក៏ប្រគេនបានតិចកែពំនុំមីណាមកប្រគេនលោកទទួលឆានបានទៀតអត់មានទោសឯទី5តាំងបណៈភិក្ខុកាយេនវាកាយបដិពតធេនវាបដកនហាតិឯចំណែកភិក្ខុអ្នកទទួលដោយកាយក៏ដោយទទួលដោយវត្ថុជាប់នឹងកាយក៏ដោយ ទទួលដោយកាយយកដៃទៅទទួលយកខ្លួនទៅទទួលទទួលដោយវត្ថុជាប់នឹងកាយចែកជា2វត្ថុតូចពេកប្រប៉ិនមជុលកាន់មជុលទទួលក៏បានដែរហើយកាន់ចកកាន់ថ្លាព្រាទទួលក៏បានដែរមិនមែនចាំតែយកដៃទទួលទេអញ្ចឹងញោមណាលោកកាន់ចានមុខហ្នឹងញោមប្រគេនមកលោកយកចានហ្នឹងទៅប៉ះទៅទទួលតគ្នាអញ្ចឹងក៏បានដែរមួយទៀតរបស់ដែលធំអានឹងស្មើកូនក្រែ លោកកងលើកូនក្រែនឹងរៀបមកប្រគេនបានទាំងក្រែនឹងទៀតប្រគេនទាំងលោកលោកទទួលអញ្ចឹងហ្មងទទួលក្នុងខ្លួនលោកនឹងហ្មងលោកកងលើក្រែនឹងគេដាក់ចង្ហាន់លើក្រែនឹងលើកទាំងក្រែនឹងប្រគេនលោកលោកកងលើនឹងទទួលលើនឹងហ្មងបានដែរអញ្ចឹងអង្គនៃការប្រគេនអានឹងអញ្ចឹងឆ្នាំក៏ដោយប៉ុន្តែឆ្នាំអញ្ចេះបើទៅលេងកន្លែងលោកទៅវត្តលោកបើលោកដាក់ទឹកតែឲ្យហូបដាក់ភេសជ្ជៈឲ្យហូបបើមិនហូបទេរៀបត្រឡប់មកវិញប្រគេ
hãy đó là nhiệt nhôm chẳng ọt chà bà rõm ấy chà bà rõm ná tờ bà kên hói mà ọt bà tiết ấy tạm bật tư bà kên hói bà tiết ọt đạch ấy bà kên hói bà tiết ọt đạch ấy nhôm ná thì bố đạch bà kên đòi hẹt phùm bà giang ấy nó toàn tờ lúc tờ tuôn hói lúc sờ cốt mùi lúc tờ tuôn hói lúc sắc tơ pi lúc tờ tuôn hói lúc bà phết nó bay lúc tờ tuôn hói lúc châu là thích nì khôn nó buôn lúc tờ tuôn hói lúc ao tờ kê nó pram lúc tờ tuôn hói lúc lẹp bong khôn ai nó bà mùi lúc tờ tuôn hói lúc chào tờ đám vô tư anh đang phùm pờ phùm pờ nâng ban toàn là bà kênh tiết ấy chẳng bà dương chui can chui chắp ọt bạch bà kênh tiết tê ấy chẳng ban chì nhiệt nhôm bột thờ bò ra sát khá
Còn mình vô là rừng nâng á, ta bà kênh lúc hay cầm ai bà tiết. Ta bà toàn là bà kênh tiết, à bởi trong từ vô hiệp mà vinh lược xa la bà kênh lúc mà đoàn tiết phong. Về xa la bà kênh xong ấy, từ làng chuẩn lược xa la xong thế ấy. Đấy, đây nước đây bà kênh đã xong ấy, từ bà thế ấy, hiệp mà bà kênh lúc mà đoàn tiết, về mà đoàn tiết phong. Tạm tật tớ ọt ấy thì. Lúc từ tôi chẳng hàn ruôi hai, xong cả tiên chẳng nhịt nhốm, lúc từ tôi bị tia thơ hay. Nhưng chui căn bình năng như tôi đó là vô rịp đã lưu tóc lúc châu chăn là mong ăn bên tôi đi. Chẳng bàn chìa thầm mà khơi cả lãnh kịp và lòng thùm thùm cả lãnh khlát chlát cả lãnh khlát đôi chìa rừng mần chứ liếc. Lúc bay buồn rồi ơn. Đăng thật lúc nâng nàng bay châu và kênh mình ca đếm mấy của mình sẽ rê hao sẽ rê à mấy. Do lúc ta mong bị ơn màu. Ôi lúc ta tôi chẳng hàn nâng á. Nhìn nhôm lực và kênh nằm ông phía ông nâng rùi sạch hói vô từ riêng đặt bình tóc bình thả nâng hói. Ni môn châu chan nằm rong ta ở phố lực tổ tuôn rùi hói. Nhưng xưa bằng này, 300 bà kênh này thịt. Chẳng bà nà. Thấy tay chẳng đây. Chong mà băn bà kênh, chong mà băn bà kênh bởi chong xưa vô tay mà cho bà kênh lục ta. Ngày khối hai giả tay đang đại chong bạch bà kênh của lục chan bà này bởi trua tay lục ở đây. Toàn tay bà sân trên lục áo ý nè, cả lãnh rộp mình cả lãnh thật. Lục tổ tuôn hay áo ý ta kênh đôi dì vẹ tì pram mà nhá nà. Thả bờ lục tổ tuôn bà kênh hay lục áo ý ta kênh ấy. Áo ý nôm, áo ý ta dây ta mình vô tích tục áo lục với nhà nâng lục chan ạc bà này toàn là bà kênh mà đoàn tiết. Tật tay cái đôi. Tại đây mà lưu sạc cái đôi bà lục áo dương bà dương mình vô tế bà kênh từ lục vinh bàn lục hiền chàn tiết. Bà mình bà kênh là nâng ạc bà này. Chẳng là nâng dương dây bì bần là bạc muối. Nâng kì liên là phê thị trẻ muối nâu bì tiết chay và rạ bà chay. Hồi nâng thần nạ thần nạ bà chay. À kriêng chàn chân năng bàn bèn chàn đầy nế kì tìl khả nôi phùi mông nế chạt chô chê thần nạ thần nạ bà chay. À kriêng sabong sabay trai dịp bố nế chạt chô chê và rạ bà chay. À bì nâng mần bạch bà kênh tol gò bàn đai. Lúc này môn mọc tế hâm bạch bà kênh chả đá gò bàn đai. Phép tầng mọt tầm bạch chăm bà kênh kì tìl bà kênh khả nôi em bạch. Hãy là bò đem mân kà lông phung co. Nhây đây khá lấy là bò nam mân đôi chỉ chan, đôi chỉ pen, đôi chỉ keo, đôi chỉ ve, đôi chỉ sla pri, đôi chỉ cả thao. Miền khla tham ma gặp phong ở tây mọc cây chỉ cây hoặc cả thao ao tiệt. Chứ bực khó là đặng một tơ ba nó chạm bay ở khnề nghĩa tới tuôn cả thao thử ấy. À là bò nâng miền bên nào tới hiền lep cả long phong có. À tham ma lep tê bây giờ nào hiền có hiền cho. À nâng ba chạm bạc kiên đấy đã tư bạc kiên to đây thì bạc kiên đâu từ về cha ba này. Miền khả nào chứ, để con mà chá, bênh bà tây vô đó, thật đấy, mảnh nâng hoạch bà kênh tới lục bọ. Thầy xe ta thạc hình lục xả lanh bênh chất á, môn vô tới, bán, 300 bà kênh to đây, ấy là bò đầy bơ kháng khao. Đào lại là bò bơ kháng khao nâng á, nhìn nhóm chả nám á chăng á, à nà bơ kháng khao tăng bị chan chân năng, tăng bị bàn bênh ấy, 300 bà kênh to lấy thả ta mốt có bán này, vì ta hỏi hỏi á. Toàn tay chai chịp hoàn đẹ miền phi, kẻ rụ phoàn nâng lẹ hụ phoàn. Lẹ hụ phoàn. Sabong sabay trai chi po. Vì đã xong cả đôi. Cô trời ta xong chạy khí nha pra đây. Chạy khí nha ta chi bộ cổ lạ bàn. Toàn tay kẹ rũ phoan. Chia phí xe là bò thua bị đáy. Là bò thua bị đáy. Miên cầm siêu, miên pan, miên chân năng, miên chan đáy. Ây nâng à nâng về chi xong. Cô chia khí rũ phoan. Về chia khí rũ phoan. Cô chia khí rũ phoan đáy. Lực lên ta bà kênh tốt. Ông bà má đã khơi lục mà cha tư riêng bà bá tình cầm siêu môi bà kênh lục mà cha hà nâng kì bà kênh tốt là nâng bò lục tốt. Bởi kì về đạ xóng chưa là bò vọt. Kẻ rũ phốn miền này thà là bò vọt. Bởi dừng dây bị bà lấy thà là bò thân ngôn. Bà nà bởi dây phê xa xa mạnh thà là bò vọt. Về đạ chìa xóng còn là bò vọt. Về đạ thà chìa kẻ rũ phốn còn là bò vọt đây. Hãy bởi là bò vọt mình chỉ cầm sân ong ná đấy. Ong ná hiên pra oi bà lạ miền tu ong nâng thịt. Hai phá cả tiêu ta đó về đã xong phết. Vậy ta cho chất là về cho xong. Lúc mà xong anh bay như phá lạ trời tốt ra bắt lúc nâng tiền. Hãy vậy ta xây vô mà phá đào chuôn phá lạ phá lâu. Tớ miên tốt là bỏ xong nâng tiền. Chẳng kìm sao về cho xong. Thế đây chỉ cả tiêu đây là bỏ nà đã dừng xây mà phá. Kê phá vò ra nà đã chỉ xa thì ra nà. Nhưng mà nà xong phá vò ra nà cả tiêu này chan chân năng này. Xâm rạp chỉ là bỏ phá. Tù tư. À nâng bình nạc xe dân tự pra gọt miền tù đây. Nẹ đẹp bà vô ra nát về đại trị xóng trâu từ miền cách. Vì nè dốt cách trị kèm phê rô bực xe màu hói tự lọc tự vinh thử xong. Xong à mách á sử bù mà cái chọp ấy chăng thứ. Xe chàn mà bôn hói tự vinh tình sử bù mà cái chọp thứ. À nê thay xong khởi lô miền ca sắc đi đá khá là khôi. Khát bạc bài chạy chăng thứ. Xong đã bày rùi khá luôn. Nên nhóm nát thử miền cách. Cái tê lại đây. Thời miền cách ấy môi tư. Mình chỉ chở này lục mình bà cọp thay xong. Mình bà cọp thay thích cách cho nó bao nhóm. Chẳng ạ, giờ ta xong chẳng ta. Là bỏ anh tình tôi xong đang bay ở rộng đó. Cảm biến năng bị phối là bỏ xong.
hay mùi tiết nẹ thơ chạy đây lơ đầy vọt bà nhà hà nâng mùi đài trâu miên cách song song phong đá mẹ nó xong lục ta thì nhẹ khó bọc mọc bán nó ô nâu dù dù chụp bẹ đầy xóng chìa bà thế nẹ thơ tôm đời nâng tiên ta thơ tôm xa mà nạ thơ ấy đồn chi đồn ấy nâng miên cách tinh tôi chân tớ do xây đó chỉnh hàn ra ấy cái đó do mò mà chân nằm ấy mà đoàn tới bà bà ra nà thà nâng xong chụp bẹ khởi lô chụp bẹ đầy xong màu lơ chuồn đầy xong chú đạ đầy xong sau đó đạ đầy xong khởi lô về miền bạp chân cái miền cách đó chẳng đây ta hãy bà này dương về phần là cách nâng ơ tớ em xuống rồi rương từng lô tớ tiết bật bàn lô bàn phê thì chạy bàn tay bàn score tớ bàn score cho chân nằm chung bắn can sao khởi lăng chè lô chán có xăng tờ miền tớ tiết hãy đó lại chẳng phê tớ chôn ca tớ về phần kết hôn hành thả ai nâng chia sẻ nà ra bỏ xóng về mà khá đọc với nhà nâng về ai đá nhốm hay là bỏ nâng tiết đó kê mà xóm lô có ọt miền lô miền sất áo đấy ờ tớ là bỏ chìa rụp hoan nâng tách thả dây nà nó khô xa nó khóa do cái tiêu nè do chân năng nè tớ ao kê ao cháu cháu tớ ra bắt lô còn bán nè tớ là miền cách chiếc cháy hay là ao dây ta cháy cái xin cho tớ bà ai tớ là khô cho mấy cái khô tớ ao tớ tăng chất thật cháy tầm năng ngày nà xong với nơi tớ cháy mà vô tớ là sạp tớ nà cách chân anh sự phơi thoa cái đó ọt do bán nè tớ về đại cho xong á vô mà bơ miền tố đây chân kê do chìa ra bọc cháy à năng bàn ở bên mà đã cho ngay dây nâng ban cái tiền tới sầm ran bây giờ ao tới từ mong về ọt ban về là bò song chẳng to là song thà ao dây nâng chạy về từ prà thôi thế nhưng bạch tia bị có đấy còn prà to là cái cha từ mong đấy nó đang ruồi cái cách bên miền chẳng anh bò hay chẳng nhôm nhiệt chỉ phật thập bò là sạt nơi miền cách bẹ phòn nâng riêng là bò song nâng chia nhôm nát ấy chẳng bờ sân chỉ dương miền cách chỉ bẹ bẹ vân đôi chỉ thưa mong thưa chẹt đầy thưa tàu bự cọc chạy đầy vọt prà ấy song mình ai áp bà lóc ao cửa rụp phoan tự bàn tên lực lên tạch đô cửa rụp phoan nâng cửa rụp phoan ở nâng bàn ông bà ma thật đầy dây khẳng lệch nè chết vọt đô cho môi lục á ao lục do anh nâng tới dương do đầy lục ở khẳng cao anh nâng đô chăng bàn bàn nhủm đô bàn cửa rụp phoan nâng cửa rụp phoan đôi khỉa anh nâng ách đô bàn phân đáy bơ cửa rụp phoan đô liệu phoan ọt bàn tê ấy chăng nế khó nà bà chạy bà tí phân tò là kì vê sân đai à thma bà chạy là bọn này nè, cái tiêu khăn nào phụi mông chàng chân năng này nè, ta dô chô đó là quá tới chìa cửa rụp phoan này gọt thà chẳng bị trô lần tạch bởi kì mình toàn về vì mình tới cửa rụp phoan này bởi vì tới chìa cửa rụp phoan chẳng khao áo dây ta đi có thà chàn sạ dây ta mình cửa rụp phoan ở đó vô tới quát đây nó dây ta vô chàn sạ tới mình tới cửa rụp phoan ở đó à tê kì dô chô là mấy cái đó toàn là kì về bởi kênh thân bởi kì mình toàn về kì mình toàn bởi cá vì nơi ta là bọ kì ở đây nâng anh hãy chẳng bật thâu nâng về chìa cổ rụp hoan rư về chìa xong và đôi chạc khăn nâng anh về chìa xong có tay chìa cổ rụp hoan đây tàn là bởi về chìa cổ rụp hoan có bởi tay chìa cổ rụp hoan này vì phụ áo thật thạc rương chàn năng bàn bên thì về chìa xong cổ rụp hoan nâng lực lên thì bởi kênh toal bởi kênh toal lúc ách áo bàn ở bởi mà đặt nông xa đọc bởi kênh ông này ông nụp toal chân tư nâng ai dựa thật pra bàn dùng áo tư dây nà ta nà công bàn bắt nó công lùi công do nhu mà là bỏ vọt ọt bàn thì thà là bỏ khát đau là bỏ cả hai vì đàm nà sạch nông vọt kia ọt bàn thế nà sạch nông vọt môi cứ thà rô xí đã nà nhu ọt bàn ấy tớ bàn môi bàn pi mò nó rô xí cro mà chỉ bật nó sọc chất ấy công ọt bàn ấy à thà mà miền rương kia tầm nào vì xoay riêng mau thà ta cha mà nẹ nông mẹ nà cha sọc dưỡng nhu nó kà phía hồi cha mà nẹ nông quạt bàn nà khan cục cron rồi bỏ xong nâng áo tà chan chân năng bàn bèn nà phái phái tà mơ nà tàn tia khó rộ còn dô là hốt còn dô tà prao là hốt dô tà prao tia khó bàn thái bởi dương dô tăng niêm chì cháy vì ọt ai thế dương mình ca xong tới bởi bạc bài đầy rớt dương xong vinh thôi bàn thái dô nâng còn dô là hốt đó là bê quạt sạp nâng rương tầm nào bị chà chà mó đó là bê quạt sạp nhu mò kì chô đốt ọt cả chô đốt tia bàn prao rút priết chô đốt tia bàn prao tăng prức bí bây đông tầm rò mà đốt bàn giúp nâng khám mênh phá ác lạch bình phùm đá rết cầm siêu chan chân năng ai khi khơi bình tập phùm nè khi khơi xa mau là một lúc đá rết cầm siêu lương phá lạch nhẹ kế bàn kì nhẹ luôn thành nâng ai là bọc xong là bọc rút phoan bê bố tờ rương nâng chế bẹ chế môi xong bàn về miền cam phía cà tờ chia miền bộ á sô ra cái nâng vọt bộ phát nâng vọt bộ nâng chế bẹ là bọc xong ai đó là bê viêm một toàn ơ chít ơ cam bình năng máu việt ca chì kai chì chma nâng vọt ách nâch bà prị dây ta bố là lướt bò như tôi khớp tên này khớp tên nó nâng trường ca bộ nâng về chì bẹ bò vọt bị đau không ta dùm dối chì đông chì ta chì ngay phong công đăng đấy nhưng mượt đăng đấy rương sạch đề để chà nó nâng ấy chăng nhiệt nhố mà cái đấy bị chọp cam chọp bì ấy chăng á chăng bàn thả nâng cua tờ viêm bong đài hà sầm nô môi tiết mà hộp à ha nơi ngày sau đà lộ ba sau ba sĩ ca đà lộ quát bì xa rùi hơi nơi tam tì vọt đang nơi xe xót ưu thì hóa bái xâm lo mà hô bà hát bái xâm lo nè ngay
បើសិនយកមកឲ្យសัตว์ឆ្កែឆ្មានៅផ្ទះស៊ីតើមានទោសដែរឬទេតើបាយនឹងជាបាយអ្នកណាបើយកបាយគេអានឹងមានទោសបើមិនមានម្ចាស់ហួងហែងទេវាអត់ទោសទេកុំភ្លេចអាត្មាមានរឿងមួយមានតាម្នាក់គាត់ថាថ្ងៃសិលអញ្ចឹងគេមកឲ្យមានបាយមានសឡនាំពាក់ពណ៌អីទេគាត់ទៅតែដៃទេទៅសមាទានអានឹងមានមែនប៉ុន្តែដល់ទៅពេលលោកឆានចុះគាត់ហូមគេដែរ តែគាត់ទៅក៏មិនដាល់កាន់ទេមានគេឆ្ងល់មកសួរអាត្មាទៀតថាចុះបើអ្នកទៅវត្តម្ដាលមានកាន់អីទៅហិចគេដល់ទៅគេកាន់ទៅអញ្ចឹងពីណាឈ្នះពីណាចាញ់អាត្មាថាអ្នកមានបាយឈ្នះហើយអ្នកដែលអត់មានបាយទឹកអីគ្រាន់តែបានតែបន់អានិសងក្នុងការដឹកនាំចាត់ចែងប៉ុណ្ណឹងទេប៉ុន្តែបើគេអ្នកមានបាយឈ្នះហើយដូចទៅផ្សារអញ្ចឹងឲ្យមួយទៅដៃទៅទេឲ្យមួយទៅមានលុយណាឈ្នះញាតិញោមគិតមើលដូចតែគ្នានឹងឯងញោមណាឯងទៅមានម
ពវរណាពីសងវិញពវរណាធម្មិចស្រុកខ្លះគេថាតេសេសាំងមៀងកលាំងវាន់ទាហាំងខ្ញុំបកករណាអោនកាយថ្វាយវាន់ទាសំភោជនីវត្ថុសល់សេះដែលពីព្រះអង្គពីព្រះសង្ឃជាមៀងគុលគុណបុណ្យជួយតម្កល់តម្កានដល់សូនពីនពុយទងវងតកូនកូនចៅចូលមកសំទានពេលណាខ្ញុំស្រែកឃ្លានព្រះសង្ឃមានដាក់ទានខ្ញុំ ហើយនៅក្មេងៗពីដើមសូត្រឲ្យប្រើហើយនៅខាងលងត្រៀខាងព្រះអាស័យផាន់តេមេតាប្រោតែមិនឈ្នះយាយយាយចេះជាងផាន់តេមេតាប្រោសស្រុកនឹងដែរឯចេះតាមពិតបល័យនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាមានតែមាត់ទេសេសៈភោជនាំងវិសាជេថាប៉ុណ្ណឹងឯងសេសៈភោជនាំងវិសាជេថាអានឹងបល័យតែប៉ុណ្ណឹងឯង ហើយយាយតាថាទេប្របាក់ចាំមកចេះសាកសាកអីមកទីគុណបើប្របាក់ថាពាក្យខ្មែរមកខ្ញុំកណាសសូមបវរណាចង្ហាន់សេះសល់សូមចង្ហាន់សេះសល់ចែកយាយតាកុំឲ្យខ្ញុំកណាមានទោសតែប៉ុណ្ណឹងវាចោលប្រហើយខ្លាចតែលោកមិនឲ្យបើលោកឲ្យទៅឲ្យចោលប្រហើយហើយលោកឲ្យសញ្ញាថាម៉េចសញ្ញាថាលោកនៅស្ងៀមបើប្របរណាចឹងឲ្យលោកកងស្ងៀមអានឹងបានហើយព្រោះលោកហ្នឹងតាស្មាតន់ហើយអេបើមេតាំងធិរយាមិយើងទៅសុំយើងទៅពឹងអីបើលោកស្ងៀ
đang lục áo chứ tập lục nói lục mọt liềm ai chăng nhôm dương bờ bờ na chăng tới na xây sạ phôi chỉ năng bị sạ chế thạ miền này ta sôm lục mà cha lẹ bong nơi vật thâu xe so đam bay khi nhôm bong nhôm mà prà chun dây chun ta chăng tới hai bơm mình che bờ lây thì chăng tha chỉ khmai sắp siêu tới bờ bờ na sôm ta mà ong nắng sôm ta mà nẹt nắng chạy đi hậu ban á ta cha mà nẹt anh có ban dây na mà nẹt anh có ban sôm tới xây sạ phôi chỉ năng sạ chế thạ đi có tha sầm rai tha khi nhôm cả na sôm bờ bờ na chừng han để xe so cho tới bờ để phô cầm ao miền tô hai bờ lục bờ cô ao mà dương ta hai mà sợ rầy ai sợ rầy thế bắn nó có mà đánh mà vùng nâng kìm toàn bàn cục khỉa phong anh bình sợ rồi sợ rầy thế hơi nâng bà bà đây à sợ rầy tư của bình sợ rầy màu bình của bình bà khăn vùng nâng khóa phong nâng đôi ọt sử dụng à bởi vì xó lời bà có chỉ xó bà toàn xó lấy chỗ sợ rầy môn hộp thì thiết nâng bà đây nâng chẳng nâng dừng khóa mê ta hãy bà xanh chỉ dừng màn bàn xóm màn bàn bà vò ra ná vì miền tu cứ tu dùm bùa bà xóm á đại dừng tay xót ổn tâm ăn á nâng ai dừng xót ổn tâm ăn miền tu dùm bùa xóm xóm thay dừng khóa ca cổ rụp xóm à nâng dừng thở bà vò ra ná chẳng thở bàn á nhùm bây giờ nâng chanh bí chất cả hợp bà đây nâng lúc mẹn chì nẹ kro thì lúc nẹ miền bà nâng đó là thử bồn tư và miền con cháu lúc chả ơn chẳng thở cầm ai miền tu miền báp lúc bà vò ra ná xóm chẳng thở đâm bây ở cam mà con nâng hôp à nâng có bà ca chì bìa nâng hay xâm nua to tiết tham mạch chè xâm nua khăn ông chùm nông bọn phá bọn cả thân bọn phá chai buôn bọn tè khai nà nụ phá tiên bọn sọp bọn rọp bạc ta bọn mùi ná bàn à nì xong tràn chiên kì cho ạ thamà mình ấy vô ạ thamà mình ấy vô tạm tất bọn khăn ông bà bút tà xa xa ná xót tùm miên bọn miên à nì xong thằng ó bọn nà đại thư trăm trâu chiên kì à nâng bàn à nì xong tràn chiên kì ai tì mùi bọn nâng về thái dương chất chìa thà la khlang khăn ông bì mẹ ngà la tì bình nâng bì sốt tà mẹ nhôm ná tì mùi dương miên chất chìa thà la khlang tì bì thư tớ chôm nẹ miên sâl
ទី3របស់យើងនឹងឯងសម្បទាដែលយើងយកមកធ្វើនឹងល្អគេថាបានបន់ច្រើនប្រកបដោយសម្បទា3ឬសម្បទា4ទី1វត្ថុសម្បទាវត្ថុសម្បទាទី2ចេតនាសម្បទាទី3បោជនីយសម្បទាបីនេះសម្បទា3ញោមជាមួយវត្ថុសម្បទាវត្ថុដែលបានមកធ្វើបន់នឹងជាស្អី ធម្មិលัตថាវត្ថុធម្មកัตថាវត្ថុធម្មមលัตថាវត្ថុធម្មមេនេវៈការឡើងដោយធរប្រកបដោយធរបានមកដោយធរមិនមែនបានមកដោយលួចដោយឆក់ដោយប្លន់គេទេរបស់ហ្នឹងក៏មិនមែនប្រជាគេដែរមិនមែនទៅប្រជាគេថានែអាសត្វនេះឲ្យខ្ញុំហ្អាយទៅផ្សារមើលអនុប្រក្រះល្វើកប្រាប់មលូនខ្ញុំយកនេះយកនេះយកនេះប៉ណ្ណារួចខ្ញុំមិនយកឲ្យតតៃសាក់បានយកអ្នកលក់កាច់កោផោះដាក់ឲ្យនេះយីមិនមែនចឹងឯណា តើតែរបស់នឹងអត់មានរង្គាទៅទិញទៅដូរមកបើសិនជាគេអ្នកចាត់ចែងក៏គេមកឲ្យយើងដឹងដែរចង់ភៅខាងណាមដឹងឯងបើចង់ភៅខាងកំពង់អាស័យមិនដាល់ឲ្យម្ចាស់បនដឹងឯងគ្រាន់តែសួរតែប្រាប់តែភ្នៀវប្រមាណភ្នៀវប្រមាណគេមិនដឹងគេទៅបានស្អីពីណាមកយើងមិនដឹងអាតំណឹងឯងដែលយើងអត់មានចិត្តរង្គាមិនដឹងតែគេរកពីណាមកបានយើងមិនដឹងទេយើងដឹងតែត្រឹមស្លោះឆ្អិនស្រាប់តែប៉ុណ្ណឹងអានឹងវាបើនិយាយពីរឿងបាបវាអត់វាផុតបាប
ហើយបានចេតនាគ្រប់គ្រាន់ក្នុងការធ្វើដែរបនសពដែលមកហ្នឹងគេថាបនសពបានបនច្រើនជាងគេខ្ញុំណាប៉ុន្តែបនសពអ្នកចេះធ្វើអត់បានច្រើនបើគ្រាន់តែមកពេលហែសពទៅក្តិចគ្នាសោយឯហែតាមផ្លូវអាត្មាទៅហែសពឃើញតែញយគេពិចារណានៅចាំងទុកខាងអនត្តាជីវិតគេជីវិតឯងមិនទៀងថ្ងៃនេះម៉ែគេថ្ងៃក្រោយម៉ែឯងឯងពិចារណាចឹងទៅបានបនច្រើនថ្ងៃនេះគេថ្ងៃក្រោយឯងនឹងបានបនច្រើនប៉ុន្តែខ្លះមិនចង់ឲ្យបើអញមកវាមិន
ងតិចបនច្រើនវាអាស្រ័យទៅលើនឹងហេតុ3ហ្នឹងហ៎អាហ្នឹងចេតនាសម្បទាមានចេតនាទាំងមុនពេលឲ្យទាំងកំពុងឲ្យទាំងក្រោយឲ្យឥឡូវដូចយើងថាធ្វើកឋិនបានបនច្រើនប៉ុន្តែបើធ្វើកឋិនឲ្យស្ដាយក្រោយមិនធ្លាក់អដែលមិនពេញចេតនាហ៎ធ្វើកឋិនបានបនច្រើនលោកតាណោះឧបមាថាហេតុតែចង់បានកឋិនធ្វើខ្លួនឯងក្រាលក្រងខ្លួនឯងហែខ្លួនឯងហើយមានកលែងខ្លះមិនស្រួលវាយប្រូក្រាមព្រះសង្ឃអាចារ្យគណៈកម្មការវត្តឧបមាថាវត្តព្រែកអន្ទះប្រពធ្វើបនកឋិនមួយហែទៅវត្តព្រែកអន្ទះអាដែលលុបពាក្យប្រសងចេញកឋិនមិនមែនវត្តនឹងធ្វើដាក់ប្រសងឯងព្រោះយើងធ្លាប់អាអ្នកប្រូក្រាមគេមានកម្មវិធីគេនៅក្នុងកុំព្យូទ័រគេស្រាប់ដល់ហើយអញ្ចឹងវាធ្លាប់ប្រសងអាចារ្យគណៈកម្មការពុទ្ធបរិស័ទចំណោះជើងវត្តនេះឯកភាពគ្នាធ្វើបននេះអញ្ចឹងទៅកែច្នៃដាក់តែកឋិនមកអត់បានទេតើដោពាក្យនឹងលុបប្រសងចេញហើយបើប្រសងធ្វើបានប៉ុន្តែកុំក្រាលខ្លួនឯងធ្វើពីវត្តនឹងហែទៅវត្តផ្សេងអានឹងវាត្រាំត្រូវដែរបានអញ្ចឹងបនទាំងអស់វាសតតែមានលក្ខខណ្ឌរបស់វាបើចង់ឲ្យបានបនច្រើនជាងគ្នានឹងវាតោះថាត្រាំត្រូវទាំងអស់គ្នាសិនហ៎ហើយអានេះមួយទៀតបោជនីយសាមតិដល់ព្រមដល់បុគ្គលគួរបោជាបុគ្គលគួរបោជានឹងអ្នកមានសិលទេបុគ្គលគួរបោជានឹងជាប្រសងទេជាសាមណេរទេជាភិក្ខុទេជាយាយតាអ្នកមានសិលទេឬក៏យើងធ្វើទៅជូនមេជ្រូកទៅជូនមេគោអីទៅចង់ឲ្យបានបនស្មារនឹងធ្វើជាមួយប្រសងក៏អត់ដែរអញ្ចឹងញោមញាតបនទាំងអស់សុទ្ធតែបានបនប៉ុន្តែបើសិនជាយើងធ្វើស្មារគ្នាណាត្រឹមត្រូវដូចគ្នាទាំងអស់គេថាបនសពបានបនច្រើនបនដេកបនដើរបនក្បែរចដារាប់មិនអស់គេថាបនដាក់បាតលោកបានបនច្រើនរាប់មិនអស់ប៉ុន្តែតាល់តែយើងធ្វើច្រើនដែរបានបានច្រើនបើយើងធ្វើតិចក៏វាមិនច្រើនដែរហើយចំណែកបនសពនេះពីព្រោះថាវាបានពិចារណាធរណោះពិចារណាអនិច្ចំបាន16កាប់ពិចារណាទុក្ខំបានអានិសង្ស18កាប់ពិចារណាអនិច្ចអនត្តាបាន20កាប់អញ្ចឹងគ្រាន់តែពិចារណាសង្វេគក្នុងចិត្តបានបនហើយជួយហែទៅទៀតមកជំហានបានបនរອບអនន្តទៅទៀតណាញោមណាហ៎ជួយបូជាដាក់ទៅធុដាក់ទៅទៀតបានបនរອບមិនអស់កើតឡើងមានញាតមានមិត្តមានព្រះអមរៈខ្លាបរិច្ចាគលុយកាក់ខ្លួនឯងទៅចូលរួមទៀតបានបនច្រើនណាអញ្ចឹងបនសពបានច្រើនប៉ុន្តែបនដតីក៏បានច្រើនដែរឲ្យតែធ្វើត្រូវបនសពនេះបានច្រើនក្នុងសំណុកធ្វើដែរហើយបនបច្ច័យ4ក៏ដោយក៏វាសិតតែបានដែរប៉ុន្តែបើតិចវាមិនឈ្នះគេច្រើនទេហើយអញ្ចឹងมันអាចវិនិច្ឆ័យថាមួយណាច្រើនជាងមួយណាទេអាស្រ័យទៅលើ3ហ្នឹងញោមណាអាស្រ័យទៅលើវត្ថុសម្បទាចេតនាសម្បទានិងបោជនីយសម្បទាពមួយទៀតមុននឹងបញ្ចប់កម្មវិធីបននេះមានតេខិណានុបទានតេខិណានុបទានប្រែថាអទិសផលនឹងទៅឲ្យអ្នកស្លាប់ដើម្បីអទិសផលនឹងទៅឲ្យអ្នកស្លាប់ត្រូវធ្វើប្រកបដែរអង្គ3អាត្មាសំដែងជាពាក្យរាយឲ្យងាយស្ដាប់ទី1ម្ចាស់បនចូលប្រគេនគេហៅថាបុជនីអសម្មតិឬក៏សង្ខាមឯសុបតិតេតាបានចូលប្រគេនផ្ទាល់ទី2ម្ចាស់បននេះអទិស
ហើយទី3អ្នកស្លាប់មកទទួលបើខ្វះ3ហ្នឹងអត់បានទេប៉ុន្តែមានអញ្ចេះចូលឆ្នាំក៏ដោយភ្ជុំបិណ្ឌក៏ដោយយករបស់ទៅដាក់ផ្ញើគេប៉ប៉ប៉ប៉ញាប់ទៅផ្ទះគេណាត់ទៅដល់លឿនយ៉ាងណាអស់ផងឯហ្នឹងឧបមាតែខែទឹកអញ្ចឹងឯងផ្ញាប់ទៅប៉ណ្ណាងទូកឯណាផងដាក់ផ្ញាប់ទៅវិញមិនតាន់បានឯងផ្ញើលោកតារាប់បាតឲ្យផងប្រគេនឲ្យផង ហើយបើសិនជាគេអ្នកទទួលនោះមិនបានរាប់បាតឲ្យមិនបានប្រគេនឲ្យតើបានដល់អ្នកស្លាប់ដែរទេតើបានបន់ដែរទេបានបន់តែយើងក្នុងកិរិយាបរិច្ចាកប៉ុណ្ណឹងឯងត្រង់អ្នកស្លាប់មិនមកទទួលបានទេណាញោមណាអញ្ចឹងបើយើងប្រញាប់ប្រគេនឲ្យផ្ទាល់ដៃខ្លួនឯងសិនទៅប្រគេនឲ្យផ្ទាល់ដៃលោកសោតទទួលសិនទៅអានឹងបានត្រឡប់មកវិញទៅនេះអញ្ចឹងឲ្យវាគ្រប់អង្គហើយបើយើងមិនទាន់បានប្រគេនផ្ទាល់ អញ្ចឹងបានបនមែនប៉ុន្តែអ្នកស្លាប់ទទួលអត់បានទេបានដល់ខ្លួនឯងក្នុងការលះបង់លោកភៈទោសៈមោហៈតែប៉ុណ្ណឹងឯងហើយអ្នកខ្លះថាអើម៉ែឪយើងជីដូនជីតាយើងនៅក្នុងពោះលោកហ្នឹងឯងបានឃើញទៅលោកឆានអស់អស់ឃើញយាយតាហូបអស់មិនដែលឃើញម៉ែឪបានប្រគេនទៅលោកឃើញលោកឆានចូលក្នុងពោះអស់អញ្ចឹងមានជីដូនជីតាយើងនៅក្នុងពោះលោកទៅចេះទៅទៀតមែនជីដូនជីតានៅក្នុងពោះលោកគេគាត់កើតកំណើតថ្មីអញ្ចឹងគេប្រគេនលោកជូនយាយត
ອັນນີ້ປັນຫາຫມួយໄດ້ກາຍຄ້າເວມົນອຶດຄາຍຄ້າອຶດມົນເວກາຍຄ້າຢ່າງກັນຈອບບານປະເກນລູກອາທະມາເຄີຍບາງສະກົນຫຼືກໍມີສົງອີ່ຕະຍ້ອຍຈຶ່ງກາເອົາລູກພອດຕາຊັ້ນນະຫໍຈໍາຢ່າງກັນຫາຈໍາປະເກນລູກຕາມຂ້ອຍແນ່ອີ່ອຸປະມາລູກເຕຈັ່ງນະຍາຍຕາຄ້າມີເພດຈະມາປະເກນລູກລູກເຕຈອບເອົາລູກພອດຕາເອົາລູກສົດເອົາປໍລູກສົດຈອບຍາຍຕາຢ່າງກັນໃຫ້ບານຍໍເພດຈະມາປະເກນ
ពីព្រះដូចដួសបាយមុនដាំឬក៏ដាំបាយមុនដួសបើបាយមិនតាន់ដាំផងបានអីដួសអញ្ចឹងដាំបាយសិនមិនបានបាយដួសយើងដាំបីឧទ្ទិសបុណ្យទៅយើងធ្វើបុណ្យសិនបានគេថាធ្វើបុណ្យហ្នឹងមានធម៌ពីរអាចិនកិច្ចនិងឧទ្ទិសកិច្ចអាចិនកិច្ចកិច្ចសន្សំកិច្ចរយបានសិនបានឧទ្ទិសកិច្ចគេឧទ្ទិសហើយអញ្ចឹងយើងប្រគេនដល់ព្រះសង្ឃឲ្យហើយញញឹមណាប្រគេនឲ្យហើយកាលជាបុណ្យហើយបានបុណ្យបានយើងឧទ្ទិសហើយចាប់តែយើងមិនត
tới tới tí à mần toàn đâm bài phóng đuôi mai hộp sẵn toàn đâm bài phóng đuôi mai hộp sẵn chăm đâm khởi bạn ấy đuốc đâm mày hào sẵn bạn đuôi còn hộp thì nhóm ná anh chẳng dương phật kênh bàn bón nó bàn dương ở tư ở bị ở tư tham mấy thì chàng nô nhiệt tây năng hào tốt sau người ta hào tốt nhiệt về giàu phật kênh chóp dương ở tư chân tấn hồi trai dư xâm rai tha mấy cô tha tới ao tật trấn bọn đã bọc nhóm này xong một tư đo nhiệt tiền lai không xong xa rồi bọt xong nhiệt tiền lai một tư bàn được đây sọc cho anh ứng bà nó nhóm ọt bà nhà tê nhóm ná hãy chong bà kê này lục băng sâu là dân bà kê này hao xanh tới trăm dương bàn bốn trăm dương giang cách nhật tư của xa hãy chẳng bà nó nhóm chọc sọc rút hay mơ tới cao tầm đành thò nóng đôi dịp về anh chàng ai ná dù dù mà chụp mà đón qua bó dây ta bà tô tiết hãy chú nhạc tức tia phó ngon prom chọc xong dục thở hơi bọn của xa để cao ít láng phô ตะโมลบอนกสอลตื้อกสอลจูนปปการัยจุนขมอยมุนขมอยกรอยมรอยจวนมาปอนตำรวจตาตูดจิตตูดตาเลยยายเลียนะลูกกระปุกเนี่ยมาได้ตั้งอ้อนังส้มไอ้ลูกมาตะตูดกสอลพอลบอนเศร้าสมบัติเติบติดการกลายเดาซ้อมกลัวเจาะเบอร์ลูกมันบานดังเตะเตะมาได้ช่วยอ่านโมตเนียบอนดังพองช่วยเติบปราบกอด โยบอนก็ซอลนั่งปลาปะทะโกนใจกิทเวบอนตื้อก็ซอลมาเอาส้มไปกอดตะตัวบานที่ใดซอกสำหรับอาหารเติบเรียงเรียงโคลนจ่อจำในลูกเยี่ยเชี่ยมาได้ได้รู้เรียนเมียนจีวัดในส้มไปบ้านสมานังวิสาขาปอนะไอ้บ้านเลือดเตี้ยจีกาไปตาสานะวิสาขามารอยมาเพยนะโยมไอ้เบื่อทำบ้านมารอยมาเพยที่ส้มแต่มารอยซามอ่ะวิสาขาก็ยิ่งมวยใจก็ม้อมจะลอมใจไอ้ยังมันจะลอมใจส้มจะลอมถมโกนบ้านไอ้ยังโยมนะ ไอ้จังเตะส้มไอ้บานประจุนเมียตีเคยอยู่ในเวงเวงให้กลมบุงเวงเวงให้เวงหล่อกลมบุงเวงกลมบุงวันกลมพรกลมจะล้อมกลมชื่อปิดเวงใหญ่ซอกไอ้สู้ตั้งออกเนี่ยยายตาปุตตะบอระซัดก่อจังได้เมียนเมียนเมียดดาใบดาจะโดนยายตาสลับตั้งโดยตะเกียโดยตาไอ้ก็ส้มมาตื้อพรลงไอ้บานดอกกอดพองจังได้ให้คลุนยืนตั้งออกเนี่ยส้มบอลตุกคลุนยืนจีไปใจบุญนั่งระแมงบานอ่านไอ้ซองตั้งบุญยางโยมนะบานอ่านไอ้ซองไปใจบุญนั่งการล้างเมียนระบอตั้งบุญบุญยางครุบมุกคือ
ខ្លួនយើងទៀតក៏មានជំងឺអាពាធបៀតបៀនសពបែបយ៉ាងនឹងអានិសង្សបច្ច័យ 4 បើអញ្ចឹងញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទប្រាថ្នាប្រយោជន៍ណាពណ៍ណាចូលសម្រេចកំបីអខានឡើយ